nambilwa na mumbo hesho. Hau ze ndjema zishi nambilwa uona mrudi mumredjeze. Hau nipvira harumwa sura tsi nambilwa mredjeze iyo. Ye mbepvoni hamba wo mdzima undjia rantsi make. Mpaka wo wa pvili tsi wono undjia. Ba Mnyezi Mungu hamba djo ndja iho kana uroha. Mtru atsoingia upepvoni, katsolawa. Mnyezi Mungu asarenge garantie uka eka undjia mbepvoni, kuna uroha. Abubakar Siddiq hamba, ba heka tsatsi ndjie mindru yo mili. Awo ndapvo ndjo ka tranquille, alhamdulillahi rabbil alamin. Na pvasa tsivuku no mro, tsivuku ne adhabu, kapvatsi za sa tsena, uneka mro andjia mro kadjuroha, Mnyezi Mungu hamba khalidina fiha abada, mro andjia iho ngu baki daima khalidina, sans limite, apvasa bon. Mnyezi Mungu nde hamba ka mro andjia hunu, mbepvoni mro kana uparo roha, nde Mungu nde halaguwa mtru andjia hunu, ye mindru itsa imindjia yo mili. Alhamdulillah, itsa pepvoni pvanu pvala pvahe, pas de souci. Nde moja wingia moja wa pvondze. Ush. Kapvatsi tranquille. Yapvo mbe seyi msamnele wa bo watukufu. Ntsutsaha nende ho djumwa yapvo. Ntsutsaha nidéplacer ho djumwa yapvo. Yapvo tsamba nimnikoni exemple ndraru, tsiunika ze mbili. Omar tsiunika na Abubakar Siddiq, pvala ngapvo maswahaba naunika Muadhi na Abu Huraira na wale. Yerinike ndzima basi, ili uziye urinike masuala ya mane vite fait, yawo yatsirenge wakati, ok. Amtsounika exemple ndzima pvaha ya raru nahamba, nihunike masuala mararu. Mane vite fait. Ye exemple ndayi aya Qur'an apvasa. Yendo Mtrume Muhammad. Hamba ndo Mtrume Muhammad. Mtrume Muhammad, amuniko Mtrume Muhammad, we. Mtrume wahatru mtukufu. Yatolwa nyongo. Mtrume yatolwa ye nyongo. Katsina hata nkosa. Mnyezi Mungu hamba, ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Mnyezi Mungu amsamihi madhambi yahe pia. Reyapvira, reyadjao. Pia, Mnyezi Mungu amsamihi madhambi yahe pia. Mtrume Muhammad sallam. Hatolwa nyongo. Ndedjo ka ushafiwa ndo ntsu ya kiyama. Ndatso shafiwa wantru. Ndedjo ka utra intervention. Ndedjo ka usubuti ya rongowe ntsu ya kiyama. Zindrongo pia nikiwa. Kapvatsi mtukufu harumwa ezi umbe yatrende ya Mtrume Muhammad. Wende mshefu. Wende leader watru. Wende mtukufu. Yatolwa nyongo. Utsina nkosa. Utsina hata ntronto. Mtrume Muhammad sallam. Udjo ka urishafiya ridéfendre pia. Ye Mnyezi Mungu amwambiye nde. Ye Qur'ani yamba dje, ishe Qur'ani. Yo ya Qur'ani. Mnyezi Mungu amba, قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Yo aya Qur'ani. Mnyezi Mungu ambiye Mtrume, قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Amba bo Mtrume Muhammad. Nilaguwe trini? أخاف, nisiriya. Ngami mhara. Nisiriya, j'ai peur. C'est qui ? C'est prophète Muhammad. Ipvanu yo mwambiyo ndo Mnyezi Mungu. Yo ngwambiyo ndo, ngwambiyo Mtrume. قل, amba bo Mtrume. إني, hakika mimi Mtrume Muhammad. أخاف, ngami mhara. Nisiriya. Inga mndru, أخاف إن عصيت ربي. Eka tsidofanya madhambi pvanu, niaswi Mungu, عذاب يوم عظيم. Ngami mhara ne adhabu ya Mnyezi Mungu, nidofanya bêtise pvanu nifanye madhambi, Mungu kana unisikiniya, uka mi nde mtrume wahahe, uka mi nde mwandziwa wahahe, uka pvala djau, ngami mhara nidofanya bêtise pvanu, ba ngudjo nika adhabu ndziro ntsu ya kiyama. Nipveze nistehi, nidunge zo nambiwa ntsifanye bêtise. Ba kana do nivure hari we mtrume, haudja wa! Eka udjo ndzo fanye bêtise bo mtrume ngodjo ona le bala Mungu lidjo kudjubiya ntsu ya kiyama. C'est très, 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 très dur. Amba, c'est très dur. Weye urongozwa mtrume. Tsi ndami. Tsi ndawe, we mdzadze. Ye urongozwa tsi swahaba. Ye urongozwa tsi wali. Ye urongozwa nde prophète mtukufu. Habibullah. Nde mwandziwa wa Mungu, yo aya Kur'ani direct, Mungu ngumwero aya mtrume yisome. قل, amba bo mtrume, lagoa. إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Ukanisi nifanye madhambi pvani, mana nifanye mzaha pvanu, ye adhabu ya Mungu kayina unisikiniya wala kayina univure, uka unu mtrume, utsifanye mzaha bari wa mtrume. Fanya zo Mungu yahamba, utsifanye bêtise. Ewa. Mnyezi Mungu haridambiya mtrume suala. Ayo, Mnyezi Mungu hamba, ولو تقول علينا بعض الأقاويل لقطعنا منه الوتين فما من أحد عنه حاجزين. Yo tsi ndrongoo ya mzaha. Ye aya yasamba ndri, Mnyezi Mungu hamba, ولو تقول علينا بعض الأقاويل. Hamba eka mtrume, hamba mna ndrabo mtiti. Uka Mungu hamba no Mungu kadjazamba. Hafanye mna bêtise, yakaze Mungu ndrabo wa mna bêtise. Hatsodja hambiye maswahaba ndrongoo Mungu yatsuzamba. Au hadja hashanje ndrongoo Mungu yatsuzamba. ولو تقول علينا. Eka hatsorikaza ndrabo, hakaza Mungu ndrabo mna mtiti. Uka Mungu hamba djao. Bahari ye mtrume ngutsohamba, uka Mungu hamba djao. Mnyezi Mungu hamba, لقطعنا منه الوتين. Mnyezi Mungu hamba, mi tso Mungu wa wo mzi wendeswe damu direct. Kapvatsi udo sikina mdru avure, we mtrume, utsifanye bêtise. We tsokaza Mungu ndrabo, ndrongoo mtiti ya bo mtrume. Udo andza ambe ndrongoo Mungu yatsuhwambiya. Wantsaha wengeze mshitru pvapvo Mungu kahwambiya. Au uvunguze mwana shitru Mungu yaunika ngwandzo uyivunguze. Ili fulani yadjo udjibiwa, fulani atsidjo hudeya, fulani atsidjo nerveha. Yapvo ntswamba zinu ba fulani atso nerveha, mtrumshe atso nilihidza, mtrumshe atso décourageha, pvapvo zinu tsisizilaguwa, mana mtrumshe katsodjiviwa, bangu katsodjiviwa, mtrume wangu katsodjiviwa, pvapvo ari usikaza Mungu ndrabo wengeze mwana shitru pvapvo, au uvunguze mwana shitru pvapvo, Mnyezi Mungu hamba, لقطعنا منه الوتين. Sitso mrubuwa, ritsokatra, muzi. Na ila ndo mzi nde veine, الوتين, wo ndo wendeswe damu. Ndo mzi wendeswe damu, Mungu hamba kapvatsi pitié. Wala utsirenge ukapvo we mtrume, we mtukufu, ukapvo ufanye le bêtise. Hamba mi tso Mungu wa wo mzi wahe damu. لقطعنا منه الوتين. Ratsomkatra wo mzi الوتين, wendesao ye damu. Mnyezi Mungu hamba, فما من أحد عنه حاجزين. فما من أحد عنكم منه حاجزين. Nanyi wanadamu ummati wahahe nyontsi piya, mko umwandza ya mwandza woni, kapvatsi udjo shinda ziye, ika Mnyezi Mungu hamba nguzingungungu wo mzi wahe mtrume wo, urubuwe. فما من أحد, ngude wa kavu mwanadamu, wala malaika, atsodjuwa lagwe pvapvo wo mtrume waho, pvapvo wo mtrume waho. Ah! فما من أحد منكم عنه حاجزين. Kavu mwanadamu hari mwanyu atsodjuwa mzi hari mtrume yatsinikiwa ye punition ya rubulwa wo mzi uwo. Mnyezi Mungu hamba, إنه لتذكرة. Iyo nde ze ndrongoo za Mungu wapvehwa udje uzisheleze zizi. Utsire mndru, utsiriye mndru, utsitsahe radhi ya mndru, itso tsi Mnyezi Mungu. Mndrumshe wangu ngudjo hausiu, mtrumshe wangu atsolaguwa, bangu katsodjiviwa, mwanangu katsodjiviwa, attention bo mtrume. Fanya izo wambiwa, wambe izo wahamba, utsendjeze, utsipvunguze, utsire mndru, mission ifanye namna Mungu unika. 100% et sans erreur. 100% et sans erreur. Uwo mtrume mtukufu. Utsifanyile mzaha izo Mungu yahambiya mndru. Mwanadamu yena kosa, yena madhambi, sha izo Mungu yahamba zidunge namna wambiya. Mwanadamu ye ukose, mwanadamu ye udjo hastaghfir, mwanadamu ye udjo hafanya nayi, sontsi piya si wanadamu. We mtrume, we mwanadamu, kenisha ukandza ufanye mna ndrongoo hula ufanya nayi, nje, iyo erreur ya kimwanadamu, sha utsifanye mzaha ze ndrongoo za Mungu na mtrume. Attention. Yapvo, le suala ilo lisalihisa yapvo. Apvasa ngamdjo harimwa masuala maili, matsanu, yadjoka vite fait, bo wakati usa uhisa. Ntswandza ni dépense pvanu, tsibakisha na 3 minutes basi, leo riho mwandisa, karitswandza ri dépense ze minutes. Ayizo, apvo risarelewa le suala la mwando, ngamdjo uzisa le suala la pvili, ba tsibakisha na 3 minutes basi. Mwenyezi Mungu yarinike umri mwindji, riwahi rifanye ndjema zindji, riwahi ritubiye, riwahi ristaghfiru, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, Mwenyezi Mungu yarinike za baraka, Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike unono, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri na baraka na maesha mema. Yapvo apvasa ili ntsidjo letsa, ntsidjo dépense ze minutes no wakati, tsibakisha na 3 minutes basi, le suala la mwando nakana uzisa, ngamridi niliredjeze, eka bo mdzadze, au bo mbaba, malakul mauti haudjiliya pvasa hufu, ewe ngono kana, ye hudjo, ye yuho uliyo dawo. Ze ndjema nde zilo zindji au nde zembi. Yaani hudjo ganye mbepvo, au hudjo enda mroni. Ye yo clairement. Eka uka ufu apvasa, hudjo andza upvimiwa ze ndrongo zaho vrai. Ye kweli, ze ndjema zipvimwa 1, 2, 3. E hudjo, yaani, e hudjo, yo wabidi wende ndawo. Eka uhundru nde ze ndjema ngizo zindji, alhamdulillah, shukura Mwenyezi Mungu, umwombe yahwendjezeze. Eka uhundru nde zembi, rudi ushukure Mungu pvo ulo na mo watsuhufa ya unika umuri tsena, na aji tsena, ili upvaze ustaghfir, ufanye ndjema tsena, zidje zishinde zembi izo. Ile suala la mwando namuzisani. Ngamdjo harumwa le suala la pvili, ili ba tsibakisha na 3 minutes. Aya, fundi huruzisa sisi. Ye wewe bo fundi wahamba le suala. Eka malakul mauti hadja pvaha hurenge. Ye ngofikiri udjo enda daho. Ye ngofikiri ke zindji ndasi. Mimi. Mi ze mbi zangu zindji raha ne ze mbingu ne milima. Ze ndjema zangu. Ba mbititi. Hata kazadjo shinda ziwaswili hata ntsu danya tsu. Mimi. Bana muhimu ndo Mwenyezi Mungu pvo nilo na mo, Mungu yanike aji tsena, niwahi nifanye mbapvi, nendjeze mna hindru, mna ntru. Mimi, nizambao mimi, shelele katsi uziswa mimi, bo fe wewe, mimi. Eka tsi ndo yatsi ndo fa pvaha malakul mauti hadja nirenge. Mroni. Ze mbi zangu, zindji nde milima, ne ze mbingu ne milima pia. Nde milima. Ye ze ndjema, ba mbititi, etsifanya. Ze ndjema zangu, ba mbititi, hata kazidja waswili hata ze 1%. Ze ndjema zangu. 1% kazidja waswili. Amuhimu ndo Mungu pvo yatsoni hantsi na mo, nilo na mo, yanendjeze mbapvi umuri, mdru awahiya. Yaswali, yawahiya. Towe swadaka, yawahiya. Funge, yawahiya. Eleze dini, yawahiya. Ishile mba ndrongo ndjema. Amuhimu ndo Mungu pvo nilo na mo ra natsufu. Sheka pvala mdru akafa pvaha. Ye mdru afanya. 0 sur 0. Ye mdru tsenda undre madhambi mbush. Ze ndjema. 1% hata kazidjatimu. Hayizo, ngamuhimu ndo Mungu, ngamshukuru Mungu pvo mdru alo na mo. Mdru yadjo udjuha pvanu mdru afumbwe Mungu. Yadjo udjuha yaswali, yadjo udjuha yafunge, yadjo udjuha yatowe swadaka, yadjo udjuha yishile darasa, mdru yishile, alhamdulillah, wo mdru yatsundri, hapvanu asahafu, mdru abale madhambi mendji, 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 ya milima na mbingu, na ndjema, mdru yatsu udjuha pvanu mdru afanyadje hata 0 0. Hayizo, Mwenyezi Mungu ngudjo rinika mwiso mwema, Mwenyezi Mungu yarinike husnul khatima, Mwenyezi Mungu yarinike mwiso mwema, Mwenyezi Mungu yarinike mwiso mwema, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri. Haubaya ye suala iyo nindjia harimwa ye suala ya pvili, ndizo Imamu Shafi'i yahamba wakati yakahufa, wo imamu wa kamili, Imamu Shafi'i, yasomesa dini, yatunga ziyo, udungo ishiya madhhabi Shafi'i, Imamu Shafi'i, hatungu ziyo zindji, Ummu Shafi'i, hatungu ziyo za dini. Yasomesa dini, Imamu Shafi'i, havumbulwa ni mtrume, uka ngapvwadjo dja mndru, harimwa ye famiyi ya mtrume, udjo soma, wo mtrume hamvumbuwa Imamu Shafi'i. Havumbuwa uka ngapvwadjo dja mndru, udjo kana ilmu, na dja harimwa ye famiyi ya mtrume, hadja Imamu Shafi'i. Basi ngufo, ngusomeso, haswa ni diare, uwade wa diare kaudjaziya. Henda tatrilwa nguo, Imamu Shafi'i, wo yafao. Wo Imamu Shafi'i, asifa, harenge nguo, hatrilwa yo havaziwa makushu. Wokwe diare katsuziya, ngetsungo dzumba, uwade wa diare. Ngono, na yo, uwade uzingara, kwene mndru ngena uwade umzingara, ye diare ngezindao, omdani ngukozo. Have nguo ila, ngepvo itranda dju, ngutsotowa darasa. No uwade, ngutsotowa darasa, ndo mzingiza ngutsotowa darasa. Na uswali. Yapvo nguswalidje, pvatsina udhu, ayo hambwa dharuriyat, iyo hambwa ndeze dharura, zambwao faqidu taharatayn. Eka isho sha uso ngashilawa kasukiruziya, lazima mndru aswali. Même ngashiruha. Ewa, lazima. Eka mndru ngena uwade bo fundi wa masuzi nga utsingoroha, katsukiruziya, yapvo mndru atsiswali, lazima uswali. Yapvo yarohao, lazima uswali. Iyo hambwa faqidu taharatayn. Ngodjo kufanya, pvo kutsina solution ndo. Ambilwe eka mndru adjambe udhu menye, sha wewe katsuziya, lazima uswali. Nawe ngarohao, lazima uswali. Basi mahodjo yasilawa fundi mndru ana problème ya mbo salasul baulu. Mndru utsi yadjabi mahodjo yasilawa, silawa tu. Pvapvo mndru atsufanya dje, lazima uswali. Lazima urenge nguo utiye, lido dzuba pvala weswali. Hayi, hawi. Hayi. Mwanamshe nguroho damu ze règles zihisa. She damu nge tsingoroho. Lazima aswali. Sha damu nge rohao. Lazima aswali. Ye, lazima aswali. Kapvatsi shuwa. Ye règle ihisa, ye damu ishanje, kayitsi damu ya règle, be kayitsi noir ya règle, règle, sha ngiyo rouge, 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 damu rouge, rouge. Au Islamu mwana mpavi, mwana mpavi, mana hatiya tsidji plante ya u plante, tsidji mba mandomi. Hatiya plante mhono, wanawashe wakota plante mhono, halafu ye damu kayitsi régulièrement, au kayitsi normalement. Islamu mwana mpavi mtiti si roha, be, isla tsi règle, be ile nde plante yatiya, pvwa waremao masindano, pvwa walao malalao, halafu ze règles zahawo zidebwanyiha, zidéborde, zidéborde. Yapvo kana uswali, ashe lazima aswali. Pvoko izo tsi règle. Itsi règle roha. Yo damu he plante ya. Yo plante, yo itiya ye plante. Plante, damu roha katsu maluma she tsi règle. Hau ngena problème mbani yambwao istihadha. Ana problème mimbani, afura silawa damu, be ile tsi règle. Yo itsola mwana mpavi titi, mwana mpavi titi, au damu rouge, au jawa, yambwa istihadha. Pvapvo katsu swali, lazima aswali. Sababu ye damu nge rohao, pvoko yo tsi règle, lazima aswali. Yo tsi règle, yo tsi nifas. Yapvo ngudjo fanya, ngudjo pvamna kushe damu ido dzuba. Hata ika idja wakati undru adjuwa swala, yatowe kushula atiye ndrwadje. Sababu swala ninge rohao, kapvatsi mushkila, swala ngudjo swala, continue swala, katsina problème. Ye swala ngiyo valide. Yambwa faqidu taharatayn. Mndru pvokao katsina besoin ya tahara, tsi ya udhu, tsi ya shosha uso, tsi ya shosha dingo. Ukana, kazidjaziya. Katsudjo uziya, awe lazima aswali ne namna iyo. Subhanallah. Basi Imamu Shafi'i, ili ndjo utimiza pvaha, Imamu Shafi'i, nge mwade ngena diarrhée nge tsingo henda, hatiya nguo diarrhée ila, ngutso somesa dini. Imagine mndru ufo na uwade ngutso somesa, undra mdja ngutso towa darasa na usomesa. Basi haka hufa hamba ukana, أصبحت للإخوان مفارقا، أصبحت للدنيا راحلا، وللإخوان مفارقا. Imamu Shafi'i wambo, hamba déjà ye dunia ngamwirontsi, owandzani ngamwarontsi. Ngwelezo, للدنيا وللإخوان مفارقا. Basi heleza hata omwisizoni ngwambo ukana. Omwisizoni ngudjuziso. يا روحي. Ye roho bo roho. Ye roho bo roho. هل إلى الجنة فأغنيها. Eba ngami ne bahati Mungu yanisamihi yanirehemu ngamdjo kenda mbepvoni nehifa. Nihufélicité bo roho. أم إلى النار فأعزيها. Hau ze mbi ngizo zindji ngodjo kenda watrilwa mroni, nihudjile ho mswibani no tangani, rahe roho yedjalawa. Ruhi. Ye roho e, tsidjwandza unike djawabu sha, kuna ushinda unambiye, masikini bo roho. Subhanallah al-azim. Ewe ndo pvi wambwe makalima yanu. Imamu Shafi'i. Wende ulilo, yasomese dini ulo hweta ndani ufo wambwe ze kalima, yasomese dini harimwa maesha yahe kamili. Imamu Shafi'i. Mndru ahifadhwi Kur'ani yakana 9 ans. 9 ans hasa hifadhwi Kur'ani pia Imamu Shafi'i. Hamémorisé Kur'ani pia ngena 9 ans. Imamu Shafi'i yaka usomesa omsiri na mtrume yaeleze dini. Imamu Shafi'i. Ngulilo ngwambiye roho yahe, ruhi. Ye roho bo roho. Tsisijua utsenda pevoni nihufélicité. Au usenda moroni vavo nilile mswiba tu be. Masikini bo roho, ntsudjua ho wendao. Ntsudjua nihufélicité, ntsudjua nihudjile tangani. Ya soketi nyangu. Ruhi. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mnyezi Mungu naridjaaliye rike harimwa emara Mungu. Ba Mnyezi Mungu yehandze mndru ro Mungu. Ukubali uka ngena madhambi. Ukubali uka ye ufanya nayi. Ukubali uka ye mwanadamu. Ukubali